Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Meurumpok keulai ngon lôn Nasir Usman. Uroe nyoe, lôn peugét saboh video ateueh nan pribadi. Lôn neuk tanggapi peukara sidroe generasi Aceh nyang dipoh lé seurdadu Jawa dua uroe likot. Ateueh nan pribadi, lôn sangat berduka cita keu sidroe generasi Aceh nyang mantong muda belia ateueh nan Imam Maskur, warga Bireuen. Mudah-mudahan droeneuh nyan beuampôn desya dan beuluwah kubu. Meunan cit keupada pihak keuluwarga, beurayeuk saba ateueh cobaan nyoe. Sama-sama geutanyoe teupeue, buet nyang dipeubuet lé sidroe seurdadu Jawa nyan ateueh generasi geutanyoe memang sangat luar biasa. Luar biasa sadis dan luar biasa biadab. Dan buet nyoe meuleubèhi daripada buet PKI. Lôn seucara pribadi mengutuk keras tindakan biadab nyoe nyang dipeubuet lé sidroe peunegak hukum negara seurdadu Jawa. Saban-saban geutanyoe teupeue, Indonesia nyan nakeuh saboh nanggroe nyang dipimpin oleh segerombolan Jawa nyang zalim luar biasa keu geutanyoe bansa Aceh dan keu bansa-bansa laén nyang na di luwa Pulo Jawa. Nanggroe Jawa nyoe teudong nakeuh ateueh keukuatan militer. Jadi, peue mantong program nyang dipeujak, nyan sabe dipakék jaroe beusoe. Meunan cit peunegak hukum nyang dididik lé Jawa, nyan kon sibagoe peulindong rakyat, kon sibagoe peumbela rakyat. Jadi, buet seumeupoh, buet ceumeucue, nyan ka jeuet keu tradisi keu nanggroe seurdadu Jawa nyan. Sibagoe cuntoh lôn peugah, seulama 78 thon geutanyoe taduek sajan Jawa, kon nit bansa Aceh keureubeuen seucara biadab. Kon nit ulama-ulama Aceh keureubeuen dipeubuet lé seurdadu-seurdadu Jawa. Dan buet nyoe, nyoe hana finish, hana meupat finish. Dan buet nyoe terus bergulir. Jadi, bansa Aceh bék neupike lé droeneuh buet dipeubuet lé Jawa nyoe akan hana meuulang lé. Akan meuulang sabe. Meunan cit buet nyang dipeubuet lé Jawa ateueh bansa Aceh hana teupat tapeubandeng ngon soe. Taneuk peubandeng ngon Yahudi, entang mantong gét, leubeh gét Yahudi. Karena peue? Nanggroe Jawa nyoe nanggroe Islam. Dan mayoritas ureuëng dalam nanggroe Jawa nyoe ureuëng Islam. Tapi pakiban buet ureuëng Islam lagée nyan keuji, lagée nyan biadab ateueh geutanyoe bansa Aceh nyang sama-sama Islam. Jadi, nyoe tapeubandeng ngon Yahudi, mantong gét Yahudi. Seulama 78 thon, peue nyang hana tanyoe rasa? Peue nyang hana geutanyoe alami? Dipeubuet lé seurdadu-seurdadu Jawa ateueh bansa geutanyoe. Luar biasa. Jadi geutanyoe Aceh bék sabe Peue nyang jipeubuet lé Jawa nyan tapeumeu'ah. Bék sabe taanggab geutanyoe ngon Jawa nyan sabe-sabe Islam. 78 thon hana deuh takalon. Jawa nyan syedara geutanyoe sesama Islam. Peue nyang jipeubuet lé Jawa? Leubeh gét binatang. Jadi, uroe nyoe meunan cit meunimpa sidroe generasi Aceh nyang mantong muda. Hana takalon peue kasus. Tapi hana layak sidroe manusia dilanya lagée nyan rupa. Meubinatang mantong hana cit lagée nyang keujam. Tapi pakon nyoe teujadi? Nyang keu nyan, seurdadu-seurdadu Jawa nyan dididik lé Jawa untuk dimeurampok dan dipoh gob. Tan leubeh dari nyan. Jadi, ureuëng Aceh uroe nyoe payah seumike keulayi. Bleuet mata keulayi. Até harôh peugleh keulayi. Bék geutanyoe hana yum bacut pih bak mata Jawa nyan. Jawa nyan peunjajah. Bak peunjajah hana hai nyang gét keu geutanyoe. Nyan uroe nyoe deuh neukalon. Kiban sidroe generasi Aceh dipeulaku. Peu kheueh nyan phon ata keuneulheueh, hana saboh jaminan. Jadi, lewat video singkat nyoe, lôn peutrang keu mandum bansa Aceh, lôn himbau keu mandum bansa Aceh. Geutanyoe Aceh hana saboh jaminan udeb aman seujahteura bila geutanyoe mantong tameusaboh ngon Jawa. Nyoe hana saboh jaminan. Jadi, mulai uroe nyoe, ureuëng Aceh ka jeuet seumike, ka jeuet cok sikap. Peue nyang harôh tapeubuet? Peue nyang harôh tapeulaku? Meunan cit keu syedara-syedara geutanyoe nyang uroe nyoe, nyang geuneuk calon droe geuh keu kuli Jawa. Neubuka mata, neubuka até keulayi. Bék gara-gara pangkat bacut ibi lé Jawa, péng sikeuteb dipeujaroe lé Jawa. Neujak peubloe nanggroe, neujak peugadôh maruah droeneuh. Péng ngon pangkat nyang ibi lé Jawa nyan hana makna sapeue-sapeue. Nyan hanya seumantara. Hana keukai dan hana neumé lam uruek. Peue nyang ka teujadi seulama 78 thon ateueh bansa geutanyoe, dan teumasok peue nyang teujadi dalam dua uroe nyoe, nyoe beujeuet peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh. Beujeuet tacok saboh sikap. Bék sabe geutanyoe, asai ka troh Jawa u Aceh cit ka na ureuëng peusijuek, ka na ureuëng meudoá. Dum na nyawöng bansa Aceh uroe nyoe nyang keureubeuen. Peue na diproses secara huköm? Hana. Nyawöng ma teuh, du teuh, aneuëk teuh, ureuëng chik teuh, gurée teuh. Lheueh dipoh lé Jawa ditiek meunan-meunan. Peue na yum geutanyoe? Jadi bék uroe nyoe asai karab pemilu, kamoe seunoh-seunoh jeuet keu tukang tarek langai Jawa. Entang ka hayeue that. Saran lôn keu mandum bansa Aceh. Lewat video singkat nyoe lôn peutrang keu mandum bansa Aceh. Ka saát jih bansa Aceh uroe nyoe cok sikap. Ka saát jih bansa Aceh uroe nyoe untuk jeuet tameudong keulayi. Bék lé tameusaboh ngon Jawa nyan. Nanggroe tanyoe hase kiban meulimpah. Soe nyang nikmati nyan mandum uroe nyoe? Mamadui peuplueng Jakarta. Neukalon pakriban hi Aceh uroe nyoe. Neukalon kiban hi generasi Aceh uroe nyoe. Meuteueng bayeueng mata.